Yatiwanakaw utjakipuniwa aka alwatana, Contralor General chhijllañatakixa, comisión mayt'arakiwa mayjt'ayaña reglamento kamachi, akaxa militancia política uksa tuqita. Ukampirus anchhit kamaqaña 59 qillqantatanakawa utjaraki Contraloría uka irpxaruñataki. Comisión Mixta de Planificación mayt'iwa Asamblea Legislativa Plurinacional tuqiru mayjt'ayaña requisito de militancia política, chhijllañataki machaqa Contralor General del Estado. Amuyt'asiwayiwa kawkïritixa artículo 16, 17, ukanakaxa janiw saräwiparjam uñjatakatanati, kunjamatixa wasuruwa mä kamach katuqt'awatana aka comisionaxa, ukan siwa janiw 20 marat utjkit yatiyäwix sasin órgano electoral uksa tuqit, jan ukasti 17 maratakiw sasin. 16 kullakanaka jilanaka yamasa jayt'awayapxarakitana, jupanakax 17 marataki partido políticorux sarapxit janich, ukanx qillqatapxit janich, uka yatiyäwix utji. Maysa tuqitxa senador René Joaquino qhanañchawayiwa, Contralor chhijllawinxa mayt'atakipininiwa yatiñapa parlaña pä laxra, kunjamatix qillqatäki tayka kamachina. No podemos retirar porque está en nuestra Constitución, artículo 234, numeral 7. Hagamos una opción. Lo retiramos nosotros, ese requisito, o sugerir que lo retiren, estaríamos cometiendo una irregularidad. No va a faltar que un político o un ciudadano nos diga: "Ah, ustedes han omitido un requisito que exige la Constitución".